Ein Dysgwyr Disgalir. Mae Judi Davies yn diwtor nôl lle dechreuodd ei thaith iaith. Mae dysgwr Cymraeg sy'n wreiddiol o Nôl Cynorbath Lloegr a ddechreuodd ddysgu Cymraeg o ddifri yng Nghlwb Rygbi Hirwaun, bellach yn gwirfoddoli fel tiwtor yn y clwb, lle mae'n cyflwyno'r iaith i genhedlaeth newydd o ddysgwyr. Cafodd Judi flas o ddysgu'r iaith ar gwrs penwythnos yn y 90au, ond yn fuan wedyn fe hawliodd magu teulu flaenoriaeth a chafodd saib o'r dysgu. Penderfynodd ailafel yn yr iaith ar ôl ymddeol fel llyfrgellydd 6 blynedd yn ôl a dilynodd gwrs i ddechreuwyr yng Nghlwb Rygbi Hirwaun am 2 flynedd. Yna, ymunodd â chwrs dwys gyda dysgu Cymraeg Morgannwg sy'n cael ei gynnal ar ran y ganolfan dysgu Cymraeg Cenedlaethol yng nghanolfan dysgu gydol-oes Gartholwg, Pentref Eglwys. Ers iddi ddychwelyd i'r dosbarth, mae Judi wedi ymdrechu i ddefnyddio'r iaith ar bob cyfle. Mae hi'n aelod o Ferched y Wawr Tones Giboriau ac yn mwynhau mynychu dramâu a gigs Cymraeg. Roedd Judi yn falch dros ben i roi ei sgiliau newydd ar waith trwy wirfoddoli fel tiwtor yng Nghlwb Rygbi Hirwaun. Mae'n dysgu dosbarth bob wythnos ac yn mwynhau yn fawr. Mae dysgu Cymraeg hefyd wedi cael effaith gadarnhaol ar ei bywyd teuluol. Mae Judi yn falch iawn ei bod hi a'i merch hynaf, sy'n oedolyn, yn siarad Cymraeg gyda'i gilydd, ac mae hi, fel ei mam, yn diwtor Cymraeg. Bellach, mae Judi hefyd yn fam gi, ac yn edrych ymlaen at siarad Cymraeg gyda'i hwyrus. Mae Judi yn cymryd pob cyfle i ymarfer boed hi'n cyfarch i'ch ymdogion yn Gymraeg neu sgwrsio mewn bore coffi Cymraeg. Mae'n ddarllenydd brwd o clochtar y papur bro lleol ac yn ddiweddar cymerodd ran mewn rhaglen ar Radio Cymru oedd yn dathlu dysgu Cymraeg. Meddai Judi sy'n dilyn cwrs ar gyfer dysgwyr profiadol gyda dysgu Cymraeg Morgannwg. Dwi'n gallu dweud yn gwbl onest mae dysgu Cymraeg yw'r peth gorau i mi wneud erioed. Fy nghyngor i unrhyw un sy'n dysgu yw i ymarfer gymaint ac sy'n bosib. Peidiwch â bod ofn gwneud camgymeriadau. Gwisgwch fathodyn oren iaith gwaith unwaith eich bod chi'n ddigon hyderus, fel bod pobl yn gwybod i ddechrau sgwrs gyda chi yn Gymraeg. Defnyddiwch unrhyw beth sy'n eich helpu, a pheidiwch roi'r ffidil yn y to. Ewch amdani. Mae cyrsiau dysgu Cymraeg ar gyfer dechreuwyr ar hyd a lled Cymru. Am fwy o wybodaeth ewch i dysgucymraeg.cymru.